O ka hinkho kiti kilungset hinkho thusim chu ana ngai kit tau hite. Thusim ahin sun nungah Naosi Haokip. Amasan thusim sim jousen thusim a min kijih ho hi akibahpi khat le ni jong um kha ding ahin, gelse louva ina hetthem diuvin temna kahin neije. Kaneo laijin kanu le kapa toh insung kipah tah in kana chengkhom uvin, kum 5 jen kahi tah vangin kasanga um naipon. Hijeh chun kanu le kapan cha masapen jong kahi jeh in, eilungset lheh jeng lhonin, huise mut ding chan jong eiphal ji lhon poi. Kum 5 kahung val jep phat in kasang um dingin ahung naitan, kanu naovop chu anei ding kal kangah lel lheh jengin ahi. Hinla kanu nao nei dinga hung um laitah in hahsatna ahin toh tan, thinglhang khocheng akihi jeh chun hospital jotna ding aum thei tapon. Hitichun kanu chu natthoh gimin nini sung chu apengpeng jengin, ani thum lhin nin kalungset le kangaipen kanu chu kanao kasang hinna ding jeh chun ahinkho ahung bei jeng tai. Naosen jong damjou talou, kanu jong damjou talou, ani tah lhonin nikhat sungin kapa toh eidalha lhon tan ahi. O ka hinkho, ana e, kachunnu mel jong kahechen man tapoi. Kanun eidalhah lhon phat in kapa toh thomhao tah le thip dildel in kahung chengkhom lhon tan. Kapa in eilungset lheh ji vangin minu mipa dinmun akop ahitah jeh in ahiding bangin eisinsah jou ji tapoi. Jingkah le lekha eihil jin, an ahon jin, thing le tui asutup jin, kei school a eithah jou le vailou akon jin, sun le kaneh dingin sunbu veranda eikoipeh jin, insung lut ding jong chabi kihong thei nailou ahijeh chun, kapa hung vailhun kahsen veranda a chun kaum jin ahi. Hitichun genthei le hahsatah in kanu puldou pumin kapa toh kahung um lhonin, kum 3 jouvin kei jong an hon, tuikhai, thingpoh ti ho chu kahung kijil them pan tan, kapa pohgih chu insung khel le theijin kahung um tan ahi. School kikai nom lheh jongle kapa in nikhat eimu lou jongle among thei ji pon, kei jong chutima chun kapa kamu lou le kamong thei kit pon. Hijeh chun school kai talouvin kapa toh thinglhang lou kahung konkhom lhon tan ahi. Thilgih val ho le nisa sa val ho kathoh ding kapan eiphal ji pon, akoma kaum pou le lungmong selin na atong jin ahi. Phat le nikho ahung chal jingin, kei jong kum 16 kahung hitan, katahsa chu kathauvin, kavom thimin, nungah tithei chu kahung hitai. Kum 14 kalhin a pat gollhang eihin hel aum pan tan, hijongle chapangin kakigelin koima kana limsah ji pon ahi. Kum 16 kahung hitah vangin, kapa in jithah nei ding agel phapon, kanu beijou a pat mihon jithah nei din ana sei jing uvin, hijongle kapa vang ana nom ji pon ahi. Kahung nungah tan kapan jong ei-it lheh jengin, achena jousen eipuijin, aneh jouse einehsah jin, kilhakang louvin eiumpi jin ahi. Nungah akihi jeh chun kapa ma mipha milungnem ahijeh in, upa tilou gollhang hon jong angai thei jouvin, jan le som leng atam jin. Chule gollhang phabep jong ka in uva chun ajan gih jiuvin, insung chu achoh thet jengin, lunghel lunghem kana hepha ji pon ahi. Nikhat kapa toh vaikon kahung lhun lhon le khosung nupi phabep in eina dai jouvin, limsah in kanei lhon pon. Athusei u chu kajanan hinlah ipi kisei ahi kahepoi. Aumdan chu kapa chu nungah ana jolpeh u dan ahin, hinlah keinin kahepha lhon poi. Hapta ni ho jouvin, mihon lhainei toh kapa ana daidai jiu dan ahi kahin hedoh in, kapa koma, nakingai lhon ham tia direct a kadoh le kahepha poi, atin. Hijeh chun athu chu oltah in kahin khol tan ahile, hiti hi ana hi dan ahi. Nu Lhainei hi aji toh kikhen, cha jong ni aneija ahin dalhah ahi. Numei phalou tah, ajipa masanga jolsai jing ahin, ajipa mitmu a mi toh ajon jeh a, ajipa insung mihon insunga kona ahin nodoh u, keiho khoa sopinu hung chengkha amanu koma chu hung um dan ahin, hapta ni lang aum tah vanga kapa le ken kana mu kha nai lhon lou ahi. Hitia mihon ana daidai jiu chu amanu chu la ana kipah lheh jeng jin, ol ol in eihung vil ji lhon tan, kapa toh keini lungholna chun akisugim ji lheh in ahi. Hijongle ken vang ipi in jong kagel thei pon, kou jong kakou kha pon ahi. Nikhat hi kani, kapa unu numei khat um ahin, ama chun eihung vil lhonin, kahahsat lheh ji lhon vanga kani jong ji le cha nei ahitah jeh a, dei banga eihung vil thei ji lhon lou ahin. Nikhat ahungin keini lou vaikon in lhung nailou kahi lhonin, nilhah in an eina honpeh lhonin, hapta khat vel eiumpi lhonin ahi. Kani in eiumpi lhon chu nom kasa val jengin, ache ding jong kanom tapon, kalhochon jing jeh a hapta khat um galkai lou ahi. Kani jong ahung lhun nikho a pat miho thusei chu ahin ja jap jap tan. Nikhat lou kakon khom nauvin kapa komin hitin ahin seitai. Kani, naosepa, miho thusei kajah dan toh abah le, lhainei toh akingai je atiuvin atah ham? Kapa, ipi atah hiding ham he o, eidai dai jiuva nop choma, gah kitot ji ahi bouve. Kani, Boiven, lhainei hi numei pha ahipoi, ken athu jouse kahet soh ahi. Nahin kipui khah le insung mangthah ding ahi. Kathusei hi kichen phat in. Kapa, ha ha. He o, lhainei chu sana ehkai hideh louva, ibola kipui khoh ding ham? Kani, numei chu mo nuisat thei ahipoi. Ajole na inlhep lhah ding kakichatpeh nahi. Ama toh nakichen le nachanu jong mi soh lou ding, kei jong nasopi a neisim thei talou ding ahi. Numei lungthim mo khoipha ahipoi, kichih thei jin. Nei ngailutna ahile kathusei napel lou ding ahi. Kei jong kaboi jiji in itia kahung vil kit lhon ding kasei thei tapoi. Kapa, akhoh poi he o, dama idam pou le, apha ahi jenge. Kani, henge ahije hijongle boi, kasei nom pen chu lhainei a konin kikangse poupou vin ti hi katemna khoh pen ahi. Tin thudang tampi aseipeh in kani jong hapta khat jouvin akile tan ahi. Kani um sungin nu lhainei chu ahung vahlut khapon, kani chedoh nikho a pat chun ka in lhonin apansa pai kit tan ahi. Eiphatbol ji dan chu ngahkheh naosen bol in eibol jin ahi. Abang khat le kaloi lah a lhadin eisol jin, in a bou eikisilsah got jin. Kapa jong aphatbol jin, nilhah vaikon in lhun masangin an ahon min ji tan, kapa kisilna din twisa ana om jin, kapenna kanu tah ana bang jin ahi. Nikhat kapa toh kanatoh lhon pet in kapan hitin eihin dong e. Kapa, Boinu, nani in lhainei vetda jongle eini din mi phamo ahipon, lungset jong aumin, nanu dinga ipui ngap ding hitam ahin titan ahi. Naosi, Hepa, kani in aphapoi atile, mipha hisam ponte, ajeh chu aman ahet soh kei ahin, mihem chu nikhat nini in aphat aset akihedoh jipoi. Hepa, jinei da jeng o, eini hitin umkhom maita hite. Kapa, Boi, ahinai hijongle nikhat le nang numei nahi, nahung jinei doh teng, kei kathom hao val ding ahije. Naosi, Hepa, najinei ding jongle, kei jinei doh jou le bou, neijo, nuthah nei ding hahsa kasa e. Kapa, ken jong kahenai, hijongle chapa khat beh nei ding kanom e, ti asei teitei phat chun kada lheh vangin ima kasei be tapoi. Hitichun kapa le lhainei chu khosung mi phabep in ol ol in ahin daidai jouvin, suhtoh tei ding ago tauve. Thu tam sei ding jong chapang akihin, kalungthim in vang kadeimo lheh jengin ahi. Nikhat kei jong khanglaite thakon ding, joulei lho ding ati jeh uvin kache tan. Kapa jong louvai akondoh in, nilhah a in kalhun chun, bu le me aminsan ana koijin, amavang ana umpoi. Janin jong ahung tapon, kalungdon phat chun lhainei umnate chu kagadoh jeng le, lhainei toh nilhah khojin masang jep chun apotdoh lhon e eitipeh uvin ahile, kahepai jengin, hiche vang hi akijam lhon hitei ding ahitai, tin thipbeh in in kajon tai. Nini jouvin kabepauvin agapuilut lhonin, kakipa lhou dan chu o, kalungthim chu akapkap jeng tan ahi. Alangkhat a kani in athu ahin jah phat chun, alung ahangin, kahung kithah kit lou ding ahitai, tin thu eihin thot in, hiche nikho a pat chun kalungthim anom thei tapon, seidoh theilou lungboina chu kahin nei pan tan ahi. Kapa jithah nu Lhainei ji masate chun anop agot chan, man le mol khum din ahin sei jouvin, bat le tham holkhom in hahsatah in kanu thah nu man le mol chu dangka lakh 4 val lut in kasutheng nahnah uvin ahi. Kilung-oi hih jongle kapa kalungset jal in kanu thah jong chu kahin lungset in, lhakhat lhani sung chu aphat dan o. Jingkah matah in ana thou jin, ana hon min jin, katho ji jongle, imu tangem nalel ding ahi, nomtah in kichol in, eiti jin, abang le naloi lah a gakichem in ken imama hin bol nange eiti jin, hiche phat lai chun kalungthim in, nu neilou sangin nu nei hi anom e, henu kakipah e, tin kalungthim in kana kihou jin ahi. Lhani val ahung che tan, nikhat jingkah atho a kon aphun in, athusei mumal kihelouvin, achuti lunghan han jeng tan ahi. Vaikon phat hita, mi vailou kon gam ta, ama la kigo himhim talou, hijeh chun ken jong, Naosi, henu, tuni louva nahung lou diham, kikigo chai gam ta, khochen jou leiya kachanga iti kache ding ham? Kanu, nanop leu kiche uvo, nangho soh goigoi ding kahipoi. Na itoh le bou nakipah uvin, kathusei hoilam ham jong natipouve. Naosi, henu, ipi ham nathusei, ipi bol ding lom um ham? Kanu, kachate ni gapui ding kati le, nahingpa kinangonsah khula. Kachate ni kapuidoh lou le, kibolna vang hung nom ponte. Naosi, henu, micha minao chu iti eihon ikipui thei diu ham? Ajo le min eigel se khauvinte. Kanu, kithip in chapang nasei dia lom bep kisei in tin eidalha tai. Chomkhat jouvin kapa chun, che o nao, eini lou konin che hite, tin kakigo lhonin kapa toh lou lam kajon lhon tai. Lha in kalhun lhon chun kanu in ana um pon, an jong ana hon pon, kalhun lhun in kino tah in an kahon in, kisil man louvin kamai kaphet in, houin lang kadel tho kit tan ahi. Ajeh chu khanglai kikhop ni ahin, contact akihi kit le khatvei phat ichan lhaso ding kinom lou hel ahi. Houin kilhadoh jouvin kagilkel val in kapa komin, he pa, an ne taute, kati le, nanu gakouvin eitin, hijeh chun khonah langa asopinu te in lang chun kalhai tou kit in, gagakouvin hitin kaseiye. Naosi, henu, hung o, an ne taute, kagilkel val jenge, lunghang jongle chun hiti hin um ji hih o. Kanu, nadu leu kineh taute, kei kama ne ding nahiu ham? Tin lunghang tah in mun chom lang ave tan ahi. Naosi, henu, hung o, chesuh ta hite, jan jong asot tan, lunghang ta hih o. Kanu, chen lang napa chu hin sol ta. Ahung lou le kihung hih ve ta, atin aumdan chu anungjam dan ana hi. Kei jong kachesuh kit in kapa koma, he pa, kanun napa chu hin sol in, ahung lou le kahung lou ding ahi, ati e. Kapa, hichu o, ama sap le leng hija, kou suh kou tou ding mong hichu, bu thu in nedoh hite, atin, an kane lhon in, kam khat beh in jong kapao tapoi. Ajeh chu aphat lou henasa akipui ahi jeh chun, thu tam sei ding jong kisih val khante katin ahi. An neh jouvin natoh akilel toh in a chun kakisil in kalum paipai tan ahi. Itia chu kanu chu hung ham kahe tapoi. Jingkah kahung tho chun ana imu nalai jin ahi. Ahung tho tho chun thipbeh in atouvin, kapa vang gama avahdoh paipai jin, kanu chu nidang toh abangmo jepjep tan, kungbul kitung bangin akitung chah kheh jin, kachanga lam vet in eihin ve pan tan ahi. Lou jong akon kha ji tapon, kapa koma, he pa, ipi dinga kanu lou hung kon ji lou hitam? Natoh ding lah atamin, nilhah le ina um jongle an jong ahon ji tapon, ken kalel ji vale, tia kasei le, kapa, boi, hethem jengin, nao avop pan ahi jeh a khu lunghang nom jing ahi bouve, atin. Ken jong kanu nao vop chu kakipah in, nao sopi kanei ding ahitai, katin, kanu chu kalungset cheh jon ahi. Hinla kanu chu alunghol ahung hah cheh cheh in, ale langin ei engbol ahi ti pouvin kahin gel jin, abang le kol ilungset le poh angai je kiti chu ama hi ahi kati jin ahi. Ipi chu kisei le hinkho gentheinan eingah jinge ti chu kahen, kamasanga hinkho ding gelnan kalung athom hao lheh jin ahi. Nangaichai jeh in kakipah e, lunglut tah a ngailha jouse Pathen in phatthei naboh cheh uhen. Aban jong ngai dingin lungneng tah in ana ngah jing u hite.